Jafnréttisviðurkenningu Mosfellsbæjar árið 2021 hlýtur hinsegin klúbbur Bólsins. Klúbburinn var stofnaður árið 2019 og vettvangur þar sem að öll geta verið þau sjálf og veita þáttækundum færi á að fræðast frekar hinsegin málefni. Með viðurkenningunni vill lýðræðis- og mannréttindanefnd Mosfellsbæjar fagna fjölbreytileikanum og viðurkenna þörfina fyrir öruggan vettvang fyrir hinsegin ungmenni. Mikilvægt að tryggja að við öll sem búum í Mosfellsbæ njótum sömu mannréttinda og háð kyni, kynhneigðar, kynvitundar, kyntjáningar eða kyneinkenna. Það mér sannur heiður að fá að kalla til mín Kötlu Jónasdóttur og veita þér þessa viðurkenningu fyrir hönd hinsegin klúbbs Bólsins. Og hér hérna málverk eftir bæjarlistarmann Mosfellsbæjar, listabúkan Þóri Gunnarsson, til að innilega til hamingju og gjöra svo vel. Takk kærlega fyrir. Árið sem leið búið að vera erfitt vegna COVID-19, en gefandi. Að vera með krökkunum í hinsegin klúbnum hefur ekkert verið nema skemmtilegt. Það sem maður lærir á að vera með þessum hóp ekki spurning að hver og einn ólíkur, en þrátt fyrir það stöndum við saman að byggja þægilegt og gefandi umhverfi fyrir alla sem þurfa eða vilja. Og nú að fá viðurkenningu fyrir hvað þessi klúbbur stendur fyrir ekki spurning heldur punkturinn yfir eið. Ekkert að þessu hefði auðvitað verið hægt nema með stuðning Bólsins og ungmennahúsi Mosans. Starfið okkar mun bara halda áfram sterkara en áður og skemmtilegra. Fyrir hönd hinsegin klúbb Bólsins, takk innilega fyrir þessa viðurkenningu.